Suasana khidmat menyelimuti Masjid Dakwatul Abrar, Jalan Kelayan B, Kelurahan Kelayan Tengah, Banjarmasin Selatan, wayah ratusan warga menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang dihadiri tokoh warga, ulama, pemuda masjid, serta Ketua TP PKK Banjarmasin, kamarian Rabu 10 September 2025. Rangkaian peringatan diisi dengan pembacaan sholawat, doa, serta tausiah nang disampaikan Kiai Haji Muhammad Kamarudin atau Guru Busu. Suasana khidmat menyelimuti Masjid Dakwatul Abrar, Jalan Kelayan B, Kelurahan Kelayan Tengah, Banjarmasin Selatan, wayah ratusan warga menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang dihadiri tokoh warga, ulama, pemuda masjid, serta Ketua TP PKK Banjarmasin, Nelly Listriani, kamarian Rabu 10 September 2025. Rangkaian peringatan diisi dengan pembacaan sholawat, doa, serta tausiah nang disampaikan Kiai Haji Muhammad Kamarudin atau Guru Busu. Dalam tausiahnya, Guru Busu mengingatkan jamaah untuk menjadikan Maulid Nabi sebagai momentum memperkuat kecintaan serta meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang menjadi kunci untuk menjalani kehidupan sehari-hari dengan penuh kejujuran, kasih sayang, wan kepedulian terhadap sesama. Nabi kita diagungkan oleh Allah dibanding daripada nabi-nabi yang lain. Kalau Allah memanggil nabi-nabi yang lain itu, istilah kita bahasa Banjar kita sisip, ya Adam, ya Nuh, ya Musa, ya Ibrahim. Tapi terhadap Nabi kita, Allah sangat beradab. Subhanallah. Allah menghormati, Allah memuliakan dengan kalimat ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Jadi di dalam Quran itu tiada Allah memanggil dengan kalimat ya Muhammad. Kalau nabi-nabi yang lain, kalimahnya adalah nama mereka masing-masing. Tapi terhadap Nabi kita, Allah beradab yang luar biasa, memanggil dengan kalimat ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Itu sebagai keunggulan, bukti keunggulan, kehebatan, kelebihan yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketua Panitia Pelaksana sekaligus anggota DPRD Banjarmasin, Masriah, mewayah takoni Prima TV memadahakan, kegiatan ini merupakan agenda tahunan warga Kelayan B nang kada hanya menguatkan keimanan, tetapi jua mempererat persaudaraan. Alhamdulillah, hari ini kami dari Kelurahan Kelayan Tengah bisa bersilaturahim bersama dalam rangka Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena silaturahim itu juga adalah bagian daripada menghapuskan dosa, agar kita selalu bertemu, menjalankan ibadah silaturahim, dan juga antusias warga sangat luar biasa. Kebetulan juga hari ini kami mengundang Ibu Wali Kota Banjarmasin yang bisa berhadir, istri dari Bapak Wali Kota Banjarmasin, Ibu Hajah Nelly Listriani. Beliau juga adalah Ketua Komisi 4, di mana bidang kami yaitu kemasyarakatan, dan terkait dengan bidang tersebut maka kami memang harus terjun langsung bersama dengan warga masyarakat. Kami, ulun Hajah Masriah dan Ibu Hajah Nelly Listriani, pro rakyat dan masyarakat Indonesia, masyarakat Banjarmasin khususnya. Ketua TP PKK Banjarmasin, Nelly Listriani, menyatakan antusiasme warga dalam menjaga tradisi peringatan Maulid Nabi mencerminkan kecintaan nang tulus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nelly Listriani menambahkan, melalui peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka semangat kebersamaan, kekhidmatan, wan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangatlah hidup di tengah warga Kota Seribu Sungai. Alhamdulillah, kami diundang di Masjid Dakwatul Abrar di Kelayan dalam hari ini mengadakan acara Maulid Nabi. Kemudian, adapun gurunya, guru asli Kelayan jua, yaitu Guru Busu. Antusias warga di sekitar, masya Allah, penuh masjid sampai keluar. Mudah-mudahan kita yang memperingati, yang mendengarkan, yang memberi, apa namanya, ceramah, mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan disehatkan dan dipanjangkan umur dan bisa meneladani akhlak-akhlak Rasulullah tentunya. Ada pesan kah gasan warga Kelayan nih, Bu? Kelayan, mudah-mudahan Makin rakat lah. Baik-baiknya ceramah bisa diambil manfaatnya, kemudian rakat-rakat seberataan bisa meneladani akhlak Rasul, mudah-mudahan dipanjangkan umur dan bisa kembali apa melaksanakan Maulid Nabi di tahun depan.